Olha aí, gente. Hoje viemos fazer uma visita aqui à Cachoeira do Véu. Gente, mas para visitar a Cachoeira do Véu, olha só essa ladeirinha aí que a gente tem que subir depois, viu? Cachoeira do Véu já tá ali embaixo, como vocês devem até estar ouvindo aí. Mãe, tem um casal subindo aqui, gente, olha. Olha a luta aí, ó. Boa, rapaziada. Vale a pena demais conhecer, hein? Vale a pena? Apesar dessa ladeira, vocês acharam essa cachoeira aí muito top de linha? Que bacana, vocês são da onde? Vai de Parauapebas. Galera de Parauapebas aí. Valeu, gente. Valeu, pessoal. Vamos estar visitando a Cachoeira do Véu. Vamos lá embaixo pra gente poder apreciar essa beleza da natureza. Vocês vão ver que espetáculo que é a Cachoeira do Véu aqui em Serra Pelada. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, your check is I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just float an obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Cachoeira do Véu. Ei, vale a pena cada esforço para poder estar aqui. Pessoal, olha que beldade. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just float an obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing